Nebesno je, blaženi je se,
nago blagočestija propovjednika i tajne izrečenih ritora, zvijezdu cerkovnu luku božestvena govoshvalim, slovo Bojego izbra s Pavlom mudrim, jazikov učitelja, jedin vjedi srdečna ja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, nasladimo se danas božanski ljubitelji sveti, jer kada nastade vreme pokaza nam nebo predivne i netruležne moćni, veličanstvenog svetitelja i služitelja božanskih tajni, svetog Petra jerarha Hristovog. Zato ga danas uzveličajmo pjesmama kao presvetlu crnogorsku zvijezdu, koja nam iz groba zasija. Zamolimo ga kao velikog staratelja za duše naše, i to